Nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus na, cov phooj ywg na. Xws li hnub no no ces tawm los saum YouTube no ces kuv tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, thiab tiam sis ces yuav tawm los hais peb lo lus rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tsis hais nej cov twb mus txhawb txhawb nqa rau kuv nyob rau tom kuv tshooj YouTube uas Hais Muas Music Singing lossis nej cov phooj ywg uas nej twb ho mus caum caum saib kuv cov nkauj uas nyob rau tom kuv tshooj YouTube uas Hais Muas Music Singing na yom. Vim tias ob hnub dhau los no ces kuv muaj ib tug nws lam phaj tub yom, tus nws npe hu Hais no nyob pem Koj Mam Thom Tsau na yom, ces wb kuj sib tham ces nws tias, Yog li ces koj puas xav tau ib tshooj YouTube lawm? Yog koj ho xav tau ib tshooj YouTube thiab no ces kuv ho muab ib tshooj YouTube uas rau koj no ces kuv tias, Yog li ces kuv ho xav tau koj ib tshooj YouTube uas coj los ua thiab no ces tus Cau Hais no ho muab ib tshooj YouTube uas pub rau kuv ces kuv thiaj los tshaj tawm ob peb lo lus rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej txhua leej txhua tus uas yav tas los na yom, nej twb mus txhawb txhawb nqa kuv nyob rau tom kuv tshooj YouTube uas Hais Muas Music Singing na yom lawm thiab tiam sis ces kuv ho yuav los mus ua nkauj lossis yuav mus tso nkauj rau kuv tshooj YouTube uas tshiab uas tus Cau Hais no muab rau kuv na cov phooj ywg na. Es kuv yuav muab tso rau tom kuv tshooj YouTube uas tshiab tus Cau Hais no muab rau kuv yom. Ces kuv thiaj los tawm nyob rau saum YouTube no hais peb lo lus rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov twb txhawb nqa kuv lawm ces nej ho pab rov qab los txhawb nqa kuv nyob rau tom kuv tshooj YouTube tshiab no na. Kuv tshooj YouTube tshiab no ces ib zaug no na yom, kuv ho tsis tau hloov lub npe yom, lub npe ces ho tias Hmoob Toj Siab no xwb na. Thiab tiam sis ces kuv yuav muab ib ob hnub saud kuv muab hloov mus rau ua lub npe tias Hais Muas Singing no yom. Ces nej cov phooj ywg sawv daws uas nej ho pom lawm los nej ho pab rov qab los caum kuv nyob rau tom kuv tshooj YouTube tshiab no na. Tshooj YouTube tshiab no ces tej zaum uas kuv yuav sau txoj puav nkauj rau uas xav kom tus Cau Hais no yom, kom Hais nws ho pab hu txoj puav rau kuv nyob rau tom no thiab na. Thiab tsis tas li ntawd xwb, tej zaum uas kuv ho yuav hu feem ntau ces kuv cov nkauj kuv yuav muab tso rau tom tshooj YouTube no na yom, tshooj YouTube tshiab no na yom. Ces nej cov phooj ywg sawv daws uas nej ho twb caum kuv nyob rau tom tshooj YouTube Hais Muas Music Singing na tas los ntawd los nej ho pab mus caum kuv nyob rau tom tshooj YouTube tshiab no na. Txawm cov nkauj hu tau zoo li cas los peb ho mus muab mloog ua kev lom zem xwb na cov phooj ywg na. Vim tias lub suab kuj yeej tsis zoo heev thiab ces txawm tias nyob rau tom tshooj YouTube na yom, ho hu tau zoo li cas xwb los cov nkauj ho hu tau zoo li cas xwb los nej cov phooj ywg sawv daws nej ho pab mus caum txhawb nqa nyob rau tod na cov phooj ywg na. Vim tias ua YouTube no ces kuj yog ua kev lom zem xwb yom. Thiab tsis tas li ntawd no ces yus kuj xav muab ua rau hauv na yom, muab ua rau hauv YouTube no, tsam ces ib hnub twg yus ho laus na yom, ho laus ces yus ho tau saib na yom cov phooj ywg na. Vim tias tshooj tom no los tej zaum kuv yuav hu nkauj ntau dua xwb na yom, kuv yuav muab hu nkauj ua kev lom zem rau sawv daws tau mloog nyob rau tom no ntau dua xwb. Ho yuav mus thaij ib yam li ub li no no ces tej zaum kuv thaij thiab tiam sis kuv yuav tsis tshua tso, kuv pheej yuav hom kheev ces kuv tso nkauj ntau nyob rau tom na yom. Ces cov phooj ywg sawv daws uas nej ho pom kuv zaj video no ces nej ho pab mus txhawb nqa kuv nyob rau tom kuv tshooj YouTube tshiab na. Ces hnub ces los ntsib cov phooj ywg sawv daws nej li no xwb na yom. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau tom kuv tshooj YouTube tshiab tom na yom cov phooj ywg na. Es nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws nej txhua leej txhua tus na yom.